Peregrinu husi munisípiu Manatuto hetan fatin oin iha misa pontifikál Tasi-Tolu la'ós tanba xefe governu mai husi munisípiu refere, maibé desizaun mai husi Komisaun Altu Nivel hamutuk ho Igreja. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha tersa-feira lorokraik liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Sekretariadu Vizita Sua Santidade Papa iha Motael, Dili. Governante ne'e dehan, Manatuto hetan fatin iha oin besik liu altár, la'ós tanba prezidente ka koordenadór jerál ne'e mai husi Manatuto, maibé tanba desizaun ne'e mai husi Komisaun Altu Nivel ho Igreja. Expedito hatán kestaun ne'e liga ho preokupasaun públiku ne'ebé kestiona, no públiku prefere tau ema ho kondisaun defisiénsia mak bele tuur iha fatin oin besik altár iha misa Tasi-Tolu ne'e. Portantu, la'ós tanba Manatuto iha oin ne'e, la'ós tanba prezidente ka koordenadór jerál ne'e mai husi Manatuto. Só ha'u esplika tiha ona katak ne'e nia distribuisaun ne'e fahe ne'e bazeia ba dioseze. Agora, oinsá dioseze ou parókia ida ne'ebé mak iha ne'e, parókia ne'ebé mak iha ne'ebá ne'e, ne'e desizaun ne'e Komisaun Organizadór Altu Nivel ho Igreja mak deside. Ne'ebé komisaun kan iha rua, ida Komisaun Organizadora Altu Nivel Governu nian, ida fali Komisaun Altu Nivel Igreja nian, Igreja lokál. Ne'ebé diskusaun entre komisaun rua ne'e, Komisaun Altu Nivel Igreja Governu ne'e mak deside katak Dili iha sorin-balun, depois iha Manatuto ne'ebé tama iha dioseze Baucau iha sorin-balun. Maibé depois ha'u sei konsulta fali ho ministru estatál, karik iha tempu balun bele, tanba sá maka ita-nia kolega alin sira defisientes maka la iha. Depois maka ami sei bele esplika fali iha oportunidade sira. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.